En Islandia, la naturaleza y la ciencia se unieron para limpiar el aire. Allí se encuentra Orca, la primera planta del mundo capaz de capturar más del CO2 del que emite. Fue creada por la empresa suiza Climeworks, que combina tecnología avanzada y energía renovable para extraer carbono directamente del aire. Ese CO2 se convierte en piedra bajo tierra, atrapado por miles de años, ayudando a combatir el cambio climático. Islandia nos recuerda que la tecnología puede sanar si lo usamos con el corazón del planeta.